RVA Zomi Tedim Tongluan panin ah online panin keimah Sia Michael Kang Lian in tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona kong nei ding hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 6 a neu 1 pan 6 sungah bang mu hiam cih leh Nazareth khua-ah Topa Jesu kisang lo, Jesu kisang lo cih thu i mu hi. I Topa Jesu leitungah hong vah lai-in ah ama i pianna, ama i khankhiatna Nazareth khua-ah thugen dingin hong kithawi ciangin ah, a thugente hong siam mahmah ciangin ah, a kim a pam a, a mipihte, Jew-te in ah, Farisaite in ah, hih pa in ah koi lai panin ah pilna nei hiam, koi lai pan pilna ngah a, hih bang vangliatna le hih bang pilna koi lai pan ngah hiam ci-in lamdang sa-in kikum in ah, a sanggamte pen Simon-te, Judah-te, Joseph-te u hi lel lo hiam, a sanggam numeite zong hih lai-ah om hi lo hiam ci-in ah lamdang sa-in ah kikum ziahziah hi. Tua ciangin ah hih Lai Siangtho i et ciangin ah a sanggamte cih tawh kisai tawmkhat en masa ni. Judah-te in ah, Aramaic-te in ah, inn lak sanggam u le nau cih zong na na nei lo in ah, a upipa i ta, Clopas i tate zong a sanggam, inn lak sanggamte hong sanggam cih bang i pek in ah lawhna na nei a, ei Zomite dan in ah papi ta, paneu ta cih bang in ah na khen lo in ah, amau in ah sanggam ahih leh a upipa, Joseph i upipa i tate ahi zongin ah, inn lak sanggamte hong sanggam na ci ahih manin ah, Aramaic pau in ah a sanggamte cih a na lo kha hi a. Tonu Maria in ah Pasian in a teelkholh sitset piancil panin ah Jesu a pai dingin ah a siangtho kamsang Isaiah, Isaiah lian 7 a neu 14 ah nungak siangtho khat gai ding a, tapa khat nei ding, a min Emmanuel kici ding hi ci-in ah a gen mah bangin ah a siangtho sitset Pasian in a teel ahih manin ah Topa Jesu sim loh ta khat zong nei lo a, Joseph a si ciangin ah Tonu Maria pen nungzuipi John tungah Topa Jesu in ah a nu ap hi cih zong i thei hi. Tua ahih manin ah a sanggamte a cihna tawh kisai in ah inn lak sanggamte hi cih a masa in ah i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu Nazareth khua kisang lo ahih manin ah Topa Jesu in ah a gen mah bangin ah a khua a gam le ah mi kamsang khat peuhpeuh ahi zong Pasian nasemte ama i gam le ama i munah minthang lo hi ci-in ah a gen suk mah bangin ah kisang lo hi. Jesu a kisan lohna munah Topa Jesu in na lamdang le vangliatna tampi bawl lo in ah, cina tawngno khat bek damsak in tua khit ciangin ah tua kim a om khuate a pai hi cih i mu hi. Ute naute, Zogam sungah a teng Zomi kong it nu le pa, ute naute le mun tuam gam tuam a om ute naute le Jesu Khrist sungah siangtho pumpi sungah pumkhat a suak nu le pa, ute naute, tuni in ah Jesu Nazareth khua kisang lo ahih manin vangliatna, Pasian vangliatna pen tam mu lo hi cih tuni in ah i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin ah Jesu i san le Jesu a kisanna munah Jesu in ah na lamdang tampi tak bawl hi. Vangliatna, ama i vangliatna mite in mu in ah Pasian min phat hi cih i mu thei. Tua ahih manin ah i Zogam sung ahi zongin ah, ei i omna mun sungah Jesu i san ding kisam hi. Jesu i san ding. Jesu i san le Jesu i bawlna lamdangte i mu ding a, Pasian min hong thang ding a, Pasian min i phat thei ding a, Pasian thupha tampi tak i ngah ding hi cih zong tuni in ah i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian nasepna sungah ahi zongin ah kamsang za om in ah, siampi za om in ah, thuhilh za cih bangin ah Pasian hong piak siamna a nam tuamtuamte a omnate sungah Korintu a lian 12na sungah a gen mah bangin ah tuni in ah kamsangte zong, siampite zong, Pasian nasemte zongin ah Pasian na i sepna, Topa pakhuan ah na i sepna sungah haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei Topa in ompih lam kitel peuh leng ci-in ah Jesu hong ompih lam kitel in ah Jesu tawh tonkhawm peuh lehang tuni in ah i sepna munte ah gualzawhna, matutnate le khamangthangte tampi tak man thei in ah khuamial sungah om mite khuavak i puak zo ding hi cih tuni in ah i kiphawksak nuam lai hi. Tua ahih manin tuni in ah Jesu a sang nai lo mite tungah vangliatna, Topa Jesu vangliatna tampi mu thei lo ahih manin ah tua Jesu a kisanna dingin ah ei a mawhpua in ah Pasian nasemte i hih mah bangin ah tuni in ah Leitung minthanna, leitung hauhna, leitung sum le paite le min le zate thupi lo in ah Pasian nasepna sungah Pasian adingin sila limpua in ah Pasian na sem in ah kei in ah thuzuite i khedap hing ci in ah kiniamkhiatna, kineusakna lungsim tawh na i sep ding zong tuni in ah i sepsa man ah i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin tuhun ciangin ah lungdamna thu hilh ci in ah a vak mi tampi takin ah tuate sangin ah leitung min le vang le sum le pai deihna tawh na sem i hih manin ah i Zogam sungah i upnate thu um mi tam mahmah in ah Jesu a thei tam mahmah in ah i hangin ah itnate kiam semsem in kikhenthanna le a tuamtuam tampi tak piang hi cihte zong tuni in ah i phawk ding in ah i kideihsak mahmah hi. Tuni i thu mongphuh in ah Jesu kisang lo hi. Nazareth khua Jesu kisang lo hi ci. Jesu a kisan lohna mun, Topa Jesu a sang nuam lote gen in ah pai in ah lungdamna thu in a sang nuam lote tungah Pasian vangliatna mu lo ding hi. Tua ahih manin a sang lote in tawntung nuntakna ngah lo ding hi. Jesu sangin, Jesu i cih in bang hiam? Tuni in a diakdiakin ah Topa Jesu Emmanuel siangtho pumpi hi cih zong i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin ah ei thuzuite, thu umte, Pasian thuzuite, Jesu deihna bang um bek hi lo, a zuite in ah i omna mun ciatciat ah, mun tuam gam tuam ah na i sem zongin ah siangtho pumpi a kici pen Jesu siangtho lo mahmah ahih manin ah siangtho pumpi a kici hi a, Jesu i san zelzel ding kisam hi. Jesu i san ding kisam hi. Jesu i san leh lungdamna, lungnopna, khamuannate i ngah ding a, Pasian vangliatna i mu ding hi. Martha le Mary tungah na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci in ah Topa Jesu in a gen mah bangin ah Jesu um in i san ding kisam hi cih tuni in ah Zomi nu le pa, ute naute le a zakham mimal khempeuhte tungah zong i kihanthawn nuam hi. Jesu i san nadingin tuni in ah i kitheisak nuam hi. Tua ahih manin tuni in Jesu i san leh dahna khituite hong kang ding a, lungkhamnate pan lungnopna i ngah ding a, Pasian hehpihna thupha ngah in leitung mahmah ah zong mite adingin ah Abraham bangin thupha hi ding a, vantung mahmah ah zong tuni in ah i thamante i long ngak ding a, aksi bangin ah tuni in ah leitungah i haksatnate hangin ah aksi bangin ah i tang ding hi. Tawntung nuntakna kham khuapi luah ding hi cihte phawk in ah tuni in ah mimal khat ciat in ah Nazareth khua Jesu, Topa Jesu a kisan loh ciangin na lamdang tampi bawl nawn loin Pasian vangliatna mu lo in, i bek tham lo in ah tuni in ah nuntak tawntungna tampi takin a tan loh mah bangin eite in ah tuate tengkhansa ci dia in ah la in ah enkak in ah ei i munte le i khua i tuite le i inn sungah, ei i sungah Jesu sangin Jesu i tumsak dingin ah kihanthawn nuam hang. Jesu i tumsak leh lei hauhna, van hauhna, tawntung nuntakna ngah ding hi hang. Topan a zakha ngaikha mimal khempeuhte sungah Jesu sangin Jesu tawh tonkhawm in ah a nuntakpih dingin Pasian vangliatna a mu dingin Topan a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam hi.